Bapak dan Ibu yang terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Igusti Ngurah Rai di Denpasar, Bali. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman sudah dimatikan. Mohon untuk tidak mengaktifkan telepon genggam sampai Anda tiba di ruang kedatangan. Bapak dan Ibu, dengan lanjutan penerbangan Anda dimohon untuk menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat. Bagi penumpang yang telah menerima distribusi alat pelampung bayi, mohon membalikan pelampung tersebut pada saat Anda akan meninggalkan pesawat ini. Harap berhati-hati saat membuka pintu penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh, dan silakan membawa seluruh barang bawaan Anda saat meninggalkan pesawat ini. Kami senang dapat melayani dan